to, a ye futa moo jamaa baa la. A la yaasiyaa fanaŋ a ye futa Gambiyankoolu la. Bii kacaa mu miŋ ti, ŋa ɲininkaaroo le soto, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo si a jaabi noo. After niŋ n kacaata kuwo la, n bi naa nomba pin la jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo lafita call ke la, i si call ke ka duŋ naŋ. Yama Jallow, I can speak Wolof. Just give me Wolof woman, you see, I will speak correct Wolof. Ŋa musoo le soto miŋ ye a loŋ ko a futuuta kee fula le. A futuuta kee fula le, saayiŋ a kee foloo naata naŋ, i be aniŋ ate kee doo, a ye kee kutoo miŋ soto, aniŋ wo ye diŋ fula soto. A kee naata naŋ bo naŋ taama dulaa, aniŋ i bee dunta buŋo kono, i bee be stayriŋ. So a ka a muta ko ɲiŋ musoo, a be futuu kaŋ kee fula le ye. Ɲiŋ jamaanoo m be miŋ kono, a be futuu kaŋ kee fula le ye. Anduŋ ɲiŋ kee fuloolu, i bee be liveriŋ, saayiŋ i bee be liveriŋ, i niŋ musoo ɲiŋ, i kee laalaa laŋ kiliŋ. Wo lom kuwo ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaari baa lom, miŋ ye a loŋ ko i be a ɲininkaa kaŋ. Ŋa a foloo daamiŋ, kumaasimaŋo to, ɲiŋ musoo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kee ɲiŋ ye a futuu le. Kabiriŋ a ye a futuu doroŋ, hani i maŋ kari dantaŋ ke ɲoo kaŋ, kee ɲiŋ taata Tubaabudu. A taata Tubaabudu, kabiriŋ a taata Tubaabudu, fo a futata Tubaabudu doroŋ, a naata a ɲaa kaasi musoo ɲiŋ na, a buka musoo ɲiŋ kumandi, a buka musoo ɲiŋ daaɲiniŋ, a buka kuu ke musoo ɲiŋ ye, musoo ɲiŋ fanaŋ buka a moyi. A be Tubaabudu, musoo be muɲariŋ, a bi taa kaŋ, ka naa ka taa, ka naa ka taa, ka naa ka taa. Moolu ye a ɲininkaa, n keemaa bi jee, a be Tubaabudu, i ka a moyi le? Haa, n ka a moyi le. Bari waatoo duŋ, musoo ɲiŋ buka a keemaa moyi, a nene maŋ a moyi kabiriŋ kee ɲiŋ dunta Tubaabudu bankoo kaŋ. A nene maŋ a moyi. Ɲiŋ be keriŋ ne Gambia le. Keelu ye musoolu futuu Gambia, i be Tubaabudu jaŋ, kabiriŋ i ye i futuu doroŋ, i ye i ɲaa kaasi i la. Komi n na ɲiŋ backway boysoolu jamaa baa minnu ye a loŋ ko i naata naŋ jaŋ. I ye musoolu futuu Gambia, musu ɲiimaa baalu. Greetings Sainabou Nyingjai. I ye musoolu futuu Gambia le, musu ɲiimaa baalu, i ye i ɲaa kaasi i la jee. I buka kuu ke, i buka i nafaa, i buka feŋ ke i la. Fo musoolu taata i kambaanoolu soto, fo musoolu taata i konomaata. Bari ɲiŋ taa, a taa complicate ta baake le, a difficult ta baake le. Aji Fanta, programme bi sa side lañ ko war a am de. Foog naa ñu am bu olof bi si sa side, please, ok? Mun naa ñëw, tey mun naa ñëw ñu am si olof bi, ñu def ko si olof tamit, si sa side. Ma def ko fii soose, so sa side ñu ñëw foofu, ñu def ko si olof tey si guddi, soo buggee. Maa ngi free tey si guddi, soo buggee daal, ñu def ko si olof si sa side bi, si sa page bi. So, musoo ɲiŋ, a ye kee ɲiŋ batu fo a bataata, a buka kee ɲiŋ moyi, a buka kee ɲiŋ baadiŋolu fanaŋ moyi. Kee ɲiŋ, minnu taata musoo ɲiŋ ɲini ka a futuu, i nene maŋ taa musoo ɲininkaa, i nene maŋ feŋ ke musoo ye, i nene maŋ kuu ke musoo ye. Ok, Aji Fanta, I will give you time. After my program rek, mun nañoo door yow tamit sa bos. After yow sa programme, mun nañoo, after man fii rek, mun nañoo door sa bos in the night tonight. I'm free tonight, we can do that. No problem. Dinaa la message su ma paree. Saayiŋ, a buka kee fanaŋ na baadiŋolu moyi, a buka kee teeroolu moyi. Kabiriŋ futuwo sita la, minnu bee bi jee daali, i bee ye koo dii musoo ɲiŋ na le. Musoo ɲiŋ maŋ a loŋ kee be tumalaa miŋ to. Bari baadiŋolu ye a loŋ ne kee be tumalaa miŋ to. Baawo kee niŋ baadiŋolu ka ɲoo moyi le, a niŋ teeroolu ka ɲoo moyi. Bari a ye miŋ futuu, a niŋ a buka ɲoo moyi. So musoo ɲiŋ ye baturoo ke fo a bataata. A ko nte kee de, m buka a baadiŋolu moyi, m maŋ a teeroolu moyi, m maŋ ate faŋo moyi. Non, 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 non. Aji Fanta, non. Ay, xanaa léegi doo dee seetaan suma vidéo yi? Léegi duma dee wax Barrow. Barrow suma goro la, xanaa xamuloo loolu noonu? Président Barrow suma goro la de. Seetaan bi suma sister la, xanaa xamuloo loolu? Tay dama ko bàyyi, mu ngi free. Tay moom dama bàyyi président Barrow, bul worry sax. Dama ko bàyyi, mu ngi free. Mu ngi sëy suma, politique jeex na. Politique jeex na, président Barrow man bàyyi naa ko. Politique dafa jeex. Let's go to the program, huh? Okay. So saayiŋ, Musoo naata futuu kee doo ye fanaŋ. Musoo naata futuu kee doo ye. Musoo futuuta ɲiŋ kee doo miŋ ye, a niŋ wo kee futuuta, i ye sanji jamaa ke ɲoo kaŋ, a niŋ kee diŋ fula soto. So kabiriŋ a niŋ kee ɲiŋ ye diŋ fula soto, miŋ ne naata ke, kee ɲiŋ na, a kee foloo miŋ ye a futuu nuŋ, a ye a tu jee, a ye a ɲaa kaasi a la, a buka kuu ke a ye, a naata naŋ muruŋ naŋ kotenke, a taata musoo yaa, a ko ate niŋ musoo be futuwo la le by force. Musoo ko a ye ko n kaŋo dii n na, a maŋ soŋ ka a kaŋo dii, musoo ɲiŋ kaŋo dii a la. Musoo ko a ye nte futuuta le fo n niŋ ɲiŋ kee doo ŋa diŋo soto, because nte maŋ a loŋ fo i faata le baŋ, n maŋ a loŋ miŋ ne keta i la, sanji jelu ite nte tu siiriŋ jaŋ, n be i batu la doroŋ. Moolu be n ɲininkaa la n keemaa le, n ko n keemaa bi jee, waatoo kee te n bulu. Ŋa naa diinoo la siloo la, sunnoo la siloo la, aniŋ sariyaŋo la siloo la. Musoo ye miŋ ke, a ɲanta ka wo le ke baŋ? Fo musoo a ye miŋ ke, a maŋ ɲaŋ na ka a ke baŋ? Musoo ye miŋ ke, a ɲanta ka wo le ke. Musoo ɲiŋ ɲanta ka taa, a ye imaamoo ɲini, waraŋ niŋ a mu kiristiyanoo ti, a ye taa church, i ye futuwo ɲiŋ baŋ, a ye futuu. A ɲanta ka wo le foloo ke. So n maŋ a loŋ fo a ye futuwo baŋ ne baŋ, fo a maŋ futuwo baŋ, bari a futuuta le. A futuuta a keemaa kooma le, waatoo a keemaa sanji jelu, a keemaa buka a kumandi, a keemaa nene maŋ kodi kii a ye, a nene maŋ feŋ ke a ye, i buka ɲoo moyi. So saayiŋ, musoo naata futuu kee doo ye, a niŋ wo kontaanta ɲoo kaŋ, i be kontaaniriŋ ɲoo kaŋ, i ye diŋ fula soto. Silaŋ baadiŋ musilimoolu aniŋ baadiŋ kiristiyanolu, n be ali ɲininkaa kaŋ. Ɲiŋ kee naata muruŋ naŋ ka bo naŋ Tubaabuduu, a ko a la musoo lom ɲiŋ ti by force. Musoo ko a ye ko hani, ite niŋ nte te futuu la noo, because n futuuta le fo pare, because nte maŋ a loŋ fo i faata le baŋ, fo i maŋ faa, nte buka ite moyi. Sanji jelu, fo nte ye diŋ fula soto, diŋ fuloolu minnu ye a loŋ ko doo be sanji 8, doo be sanji 4. Sanji jelu loŋ wolu teemoo ti? A ye 12 years soto wolu teemoo to kotenke. Aniŋ kabiriŋ ite ye nte bula jaŋ, sanji jelu le wo ti? Janniŋ n be futuu la, n maŋ ite batu la. N buka i moyi. Niŋ a tara faŋ n ka i moyi le, fine. N buka i baadiŋolu fanaŋ moyi, minnu naata nte ɲini ka i futundi nte ye. Wolu fanaŋ buka naa nte yaa. N buka i moyi, n maŋ a loŋ minnu be i la moolu bulu, n maŋ a loŋ minnu be i teeroolu bulu, n maŋ a loŋ minnu be ite bulu. N fanaŋ futuuta. Saayiŋ, kee naata naa ko a maŋ taa a la musoo bula la, bari a maŋ taa problème ke la, ate fanaŋ be futuu la le. Ate fanaŋ kee a la musoo loŋ musoo ɲiŋ ti. So musoo ye kee miŋ fanaŋ futuu, wo fanaŋ ko ate te musoo ɲiŋ bula la, because ate fanaŋ ye musoo ɲiŋ futuu le, i ye diŋ fula le soto. Saayiŋ jumaa le taa mu musoo ti, n baadiŋ Gambiyanolu, ŋa ali ɲininkaa. Jumaa le taa mu musoo ti saayiŋ? It's a very complicated issue here. Tooɲaa tooɲaa, musoo ɲanta ka futuwo baŋ ne janniŋ a be futuu la kee doo ye. A ɲanta ka taa, bari janne maŋ seneyaa n na, fo a ye futuwo baŋ ne baŋ, a la futuu foloo, fo a ye a baŋ ne baŋ, janniŋ a be ɲiŋ futuu doo ke la. A si ke a ye a baŋ ne, a si ke a maŋ a baŋ. So saayiŋ, ɲiŋ kee fuloolu, jumaa le ɲanta ka taa? Nte ko, nte Shorty ko, miŋ bota naŋ Tubaabuduu, wo la musoo nteŋ kotenke. Miŋ ye a futuu saayiŋ, wo fanaŋ na musoo nteŋ foloo, niŋ n maŋ a loŋ ko fo a ye a la futuu foloo baŋ ne, fo a maŋ a la futuu foloo baŋ. Ye musoo saayiŋ a be complicated. Aisatu Jaiteh, that's what I don't know. I don't know whether the woman finished the marriage. Bari ɲiŋ be keriŋ Gambia le de, n baadiŋ Gambiyanolu. Ɲiŋ miŋ be keriŋ teŋ, musoolu be Gambia, sunkutoolu be Gambia, minnu ye a loŋ ko bii tiloo la kee fula le be i bulu. Because i la semester keelu minnu bi jaŋ, i buka i call, i baadiŋolu buka i call, i maŋ a fo i la musoolu ye ŋa futuwo baŋ ne, i la musoolu fanaŋ i bataata siyo la, i ye kambaanoo soto, kambaanoo ko i ye naa ŋa i futuu, i maŋ a fo kambaanoo kee be n bulu Tubaabuduu le de, i ye futuu, i futuuta. A be keriŋ Gambia le de. Moo jamaa le fanaŋ be a bataa kono bii Gambia, i keemaalu ye i futuu, i ye i ɲaa kaasi i la Gambia, i buka kuu ke i la, i buka i call, i buka feŋ ke i la. Wara issue ndiŋ ye duŋ i teema doroŋ, issue ndiŋ, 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 ndiŋ. I lafita moo musoo ɲiŋ bula la, i maŋ a loŋ i be a bula la ɲaamiŋ. Issue ndiŋ ye duŋ i teema doroŋ, i ye a fo ko i ye i ɲaa kaasi i la musoo la. A ka taa sanji 6, sanji 7, i niŋ i la musoo buka diyaamu. Doolu faŋ ŋa semester doolu de, i ka taa fo Gambia. I ka taa fo Gambia, i la musoo be daamiŋ, i buka taa i la musoolu yaa, i buka taa i la musoo kontoŋ, doolu faŋo i niŋ i la musoo ye diŋolu le soto. I niŋ i la musoo ye diŋolu le soto. I buka kuu ke musoo ye, i buka feŋ ke musoo ye, fo musoo ye taa a ye diŋolu soto kotenke. A ye kee doo soto kotenke. Kambaanoo soto banta. I ka a moyi ko n keemaa be Gambia le. Bari i buka i keemaa je. miŋ ye ite futuu, a ye i sindi. I be a batu kaŋ sanji jelu. A buka i call, a buka kuu ke i ye. Yeah, I'm sure of that also. I'm very sure because message o ɲiŋ maŋ clear. So I don't know fo a la futuu foloo baŋ ne, but I know ko really a la futuu foloo, because kabiriŋ kee naata muluŋ naŋ, a ye a tandi kee la ko nte niŋ ite teema futuu ti jee, a banta le. Kee la ɲiŋ ko ate maŋ soŋ, hani bii ate maŋ futuu baŋ, niŋ musoo ye futuwo baŋ, wo mu ate la haajoo le, bari ate maŋ futuu baŋ. So saayiŋ itolu bee le ka i laa laaraŋ kiliŋ, baadiŋ Gambiyanoolu. N baadiŋ Gambiyanoolu, n lafita ali la ɲiŋ ne ansa n ye. I bee ka i laa laaraŋ kiliŋ. Bari musoo niŋ miŋ be futuwo la, aniŋ miŋ ye diŋolu soto, a ko ate niŋ wo le be futuwo ke la, a niŋ wo le be futuwo la. Kee ɲiŋ, ate niŋ kee teema futuwo banta, bari kee le ko futuwo maŋ baŋ. Kee miŋ bota naŋ Tubaabuduu. Niŋ i ye a loŋ ko i te taa noo la Afrika, niŋ i ye a loŋ ko Tubaabuduu be koleyaariŋ i bulu, ali n ka, ɲiŋ mu jawuyaa le ti nak. Ite te a soto la, bari i maŋ lafi doolu fanaŋ ye a soto. A be keeriŋ na Gambia society kono le. I ka wo le je niŋ musoo ye kambandoo soto doroŋ, a la baadiŋolu ye wuli. Haa, ɲiŋ musoo kaari, a maŋ beteyaa, n ka a niŋ keelu le je. Ite diŋo, waraŋ i kotomaa, a buka kuu ke wo musoo ye. Alitolu faŋ ka sii, ali ka ali kotomaa call, ali kotomaalu ka kodoolu dii ali la, ali buka a dii ali la musoo la, ali buka futa ali bitaŋolu yaa, ka kuu ke ali bitaŋ musoo ye, ali kotomaalu la musoolu, waraŋ ali dokomaalu la musoolu. Ali ka i tu jee, ali ye ali ɲaa kaasi i la. Ali baadiŋkeelu ka naa fo Gambia. I ye i ɲaa kaasi ɲiŋ musoo la, i buka taa jee. I ka tara jee, anduŋ i ye ɲiŋ musoo ɲiŋ futuu le. So silaŋ baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti miŋ be keeriŋ. Musoo ɲiŋ saayiŋ a ɲanta ka miŋ ne ke? Kee miŋ bota naŋ Tubaabuduu, a ye a bayi le de, bari kee ɲiŋ maŋ soŋ, a ko hani bii ate la musoo le mu musoo ɲiŋ ti. Thank you, Aissatou Jaiteh. Bari i ye a loŋ ko ɲiŋ be keeriŋ ntolu fanaŋ na Gambia. Thank you, Aji Fanta. Ali ye a loŋ ɲiŋ be keeriŋ ntolu fanaŋ na Gambia le. Yeah, they can go to the Kadi if they have one. Ɲiŋ be keeriŋ ntolu fanaŋ na Gambia le, ntolu fanaŋ na Gambia le. Moolu be keeriŋ Gambia, na Gambia keelu ye musoolu futuu Gambia, wandi diŋolu. Itolu taata one semester la jee, i ye wo musoolu je Gambia one semester la jee, i ye i futuu jee, i ye i ɲaa kaasi i la, i buka feŋ ke i la, hani butuutoo, i ka moolu la musoo je, keemaalu be Tubaabuduu, i ka sadaa daanoo ke. I ka a fo wolu kotomaalu minnu be Tubaabuduu, wolu le ɲanta ka responsibility. Niŋ musoo ye i ɲininkaa, i ka a fo a ye ko ite la brother bee be Tubaabuduu, i la sister bee be Tubaabuduu. Bari a maŋ ke wolu la responsibility ti, ite laata i la family bulu, n baariŋ. Some men are very wicked, Aji Fanta. Ite laata i la family bulu. Tanko i ye musoo taa, danko i ye musoo taa a la family bulu doroŋ, a la responsibility banta a faa bulu le, a la responsibility banta a baa bulu le, a la responsibility banta a kotomaalu bulu le, hani i be Tubaabuduu. Danko ite ye a bondi a la Jammeh kundaa le doroŋ, ntolu Jammeh kundankoolu la haaji te a kaŋ kotenke. N diŋo lom, tooɲaa lom, n na sister lom, tooɲaa lom. Bari a la miŋ be duŋ na a daa kono, aniŋ a la dunfeŋo, a banta ntolu bulu. Fo niŋ n balafaata a ye. Haa. Komi niŋ n balafaata a ye ka a fo ko n baariŋ musoo le ɲiŋ ti, n batu ŋa a maakoyi. Waraŋ n diŋo lom ɲiŋ ti, n batu n ka a maakoyi, doo bi jee. Hari a keemaa be Tubaabuduu, no problem. Bari hani bii n ka a maakoyi. Bari alitolu ka miŋ ke, ali ka taa Tubaabuduu, ali ye ali ɲaa bee kaasi. At least faŋ niŋ communication o bi jee, a si a loŋ ko nte keemaa de, a be Tubaabuduu, bari a maŋ tara dookuu la. Niŋ communication o bi jee, i si a fo a ye m maŋ tara dookuu, hani i maŋ tara dookuu la faŋ, i maŋ lafi ka a maakoyi, faniyaa fo a ye, i si faniyaa fo a ye noo. Jaŋ be koleyaariŋ ne, jaŋ maŋ diyaa. Danko a ye a loŋ ko n keemaa lom i ti. Thank you, Aji Fanta Baji Basen. Donc, ali ye connection o soto ɲoo teema. Bari bii na Gambia sunkutu jamaalu be bataariŋ ɲiŋ na de. Keelu taata Tubaabuduu, i keelu taata Gambia semester la. I niŋ i la dul doolu niŋ i la, fo dul doolu le, m maŋ a loŋ fo i ka a fo Jaamanoolu taa ka a fo ɲaadii, dul doolu. Aniŋ i la Italian asylum paper. I taa Gambia doroŋ, pirikat, i ye wandi diŋo je, wandi dindiŋ mereŋ, i ye a futuu, doolu bi jee, i ye konomaa faŋ. I ye i konomaa, diŋolu be i bulu, i ye i ɲaakasi le. Bii wo sunkutundiŋolu, i be siiriŋ, niŋ i baamaalu niŋ i faamaalu, maloo be i faa la kaabiiloo kono. Kee miŋ naata a ye a futuu, i ye futuu kitimandoo ke, a ye a konomaa, doolu faŋo kulliyo keta i ɲaa la, i ye kulli kitimandoo ke, i seeta naŋ tubaabuduu doroŋ, parakak. Jamano Jajo, I'm fine. Parakak, i ye i ɲaakasi musoo ɲiŋ na. N baadiŋ Gambiyanoolu, m be ke la ɲaadii le? Ntolu ka taa mintoo le? Ɲiŋ be faariŋ Gambia, a te baŋ na Gambia.